A blessed morning to everyone. Let us sing, Santo, Santo, Santo. Santo, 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 Diyos sa napigsa, agkanta kaming agdaydayaw ken ka. Santo, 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 silaw ken ayat ka,
Diyos sa madayaw, awaning ganang. Santo, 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 dayawen daka, dagiti sa santo asang sangkamaysam. Kerubim ken serapim, agparin tumengda, agrukbag ken kam, adi uminggam. Santo, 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 awaganda ka, tati managbason, gloria ngiliwenam. Santo, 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 awan pagkurangam, panakabalin, asiken ayan. Santo, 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 Diyos sana marswap, langit ken daga siksikat idayaw dam. Santo, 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 manakabalin ka, Diyos sa madayaw, awaning ganam. Sabi po sa Awit, Kabanatang 147, talatang 1, purihin si Yahweh o kay sarap umawit at magpuri sa ating Diyos. Ang magpuri sa Kanya'y tunay na nakalulugod. Tayo po ay sandaling manalangin. Hallelujah! Praise you, Father. Kami po, Panginoon, ay tunay na nagpapasalamat at tunay na galak sa patuloy na pagbibigay mo, Panginoon, ng pagkakataon upang kami ay magkasama-sama upang magpuri, itaas ang iyong pangalan at pasalamatan ka, Ama. Patuloy po namin kinikilala ang iyong presensya, ang iyong banal na spirito na nasa aming kalagitnaan, na patuloy na gagabay, Panginoon, sa bawat anak mo, nakasama po namin online, Lord God. Patuloy na sa iyo po namin itinatalaga ang mga oras na to. Patuloy na patnubayan mo po ang iyong mga anak na nasa harapan upang maging vessel po kami ng iyong pagpapala, lalo't higit, Panginoon, ang aming pastor na tagapagdala ng mabuting balita. Patuloy na ikaw po ang siyang marinig, ikaw po ang patuloy na mahayag, Panginoon, sa umagang ito. Ito po ang aming panalangin sa aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko. Amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko. Nuag biyaga ka na santuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko. It dem ti tinapay, ti biyaga po. Maipay ito'y kararwag, kas panagted mo jay, den at baybay, kadagiti tao adunay. Ibasa kada kayo iti naimbaga damag, amasarakan iti surat ni San Pablo kadagiti Roma
kapitulo maysa, versikulo 20, aging gana iti 20 ken maysa ket kastoy iti maibasa. Manipod pay, idi pinarswa ti Diyos daytoy a lubong, ti agnanayon apan nakabalin ken kina Diyos na, uray saan ang makita, mabigbig ken nalawag ang makita, babuon kadigiti gapuan na. Gapuan na, isut gapuna, apulos nga awan, iti mabalinda, pagpambar. Amuda ti Diyos, ngem dida agdayaw wenno agyaman ken kuana, kas maiparbeng. Nagbalin ket di nga ubaw iti pampanunot da, ket sipnget ti linaon dagiti isip da. Ni Apo Diyos ti agbendisyon iti pannakaibasa iti paset ti nasantuan a surat. Amen. Ti sasao anaragsak sao ama magbiag. Ti sasao anaragsak sao ama magbiag.
Yaw iti nagan ni Apo Heso Kristo, iti daytoy nga aldaw nga iso nga insagot na kadatayo ket pagyamanan ti Dios iti mensahe iti kanta nga impaay da Sister Alex, Alisa, Mara ken ni Bea. Ni Apo Dios ko may tagbendisyon kadagitoy nga ubing nga managkanta iti panagdaydayaw iti Diyos. Agkararag tayo, naindaklan ken man nakabalin nga Diyos, ipeksami itin kami panagyaman ken ka, iti daytoy nga aldaw iti panaginana, aldaw iti panangipaay mi iti presensya mi ken ka o Apo, tapno daydayawon da ka, ken sika o Apo iti pangikamatalkan mi iti biyag mi. Agyaman kami, iti baro nga bulan nga isu nga insagot mo kada kami. Ket Apo Dios bendisyonan nakam kadi itiin kami nga panagdaydayaw ken ka. Itinagan ni Apo mi Jesus dagito ti dawat ken kararag mi. Amen. Kas kunak tatay kakabsat madaydayaw itinagan ni Apo tay nga Hesus Kristo. Iti daytoy nga aldaw iti Domingo, iti bulan iti Setyembre. Kaya tagyaman na kada kayom amin nga makipagpaset iti panagdaydayaw iti Ilocano. Ket ni Apo Diyos ko may iti agbendisyon kada tayo amin, ken aganad tayo kuma, ta umadado dagiti makaran iti COVID. Ket dito'y iglesia tayo, ket nalpas mi iti rabii, iti may ka sangapulo ken upat nga panag-quarantine mi. Ket iti daytoy nga aldaw, ket adda iti naddan kami iti wayawaya, tapno itultuloy mi iti panaki warnak iti naimbaga damag kakabsat. Ket iti daytoy nga bulan, ket iselebrar tayo iti Christian education, iti kinapatog, iti sursuro ni Apo tayong Heso Kristo kakabsat. Ket adu dagiti selebrasyon ngayon tayong armiden iti daytoy nga bulan gapuna ta adda intuno umay nga Domingo iti selebrasyon iti grandparents ken ti senior iti recognition Sunday ken oray pay iti CE Sunday kakabsat. Ket iti daytoy nga aldaw iti naisaganak nga mensahe ket may papan iti surat ni San Pablo kadagiti Roma kapitulo 1 bersikulo 20 nga kinunana ditoy manipod pay iti pinarswa ti Dios daytoy a lubong ti agnanayon apan nakabalin na ken kina Dios na uray saan a makita mabigbig ken nalawag a makita babaon kadagiti gapuan na. Kakabsat datayo Metodista anamati ken ni Apo tayong Hesus Kristo ket napateg iti Biblia. Daytoy iti pagpandagan tayo kakabsat. Daytoy iti pakasarakan iti sao ni Apo tayong Hesus Kristo wenno asao ti Dios kadda tayo kakabsat. Ket ti Biblia saan na apaneknekan iti kinaadda iti Dios. Uray ni Apo tayong Hesus Kristo, saan na pinanaknekan, ken inkalintegan, ti kinaadda iti Diyos. Dagiti nagsurat iti Biblia, ken ni Apo tayong Hesus, awan panagdwa-dwa, iti kinaadda iti Diyos. Kadwan kadagiti tattao, idi na isurat iti Biblia, ken iti panawan ni Apo tayong Hesus Kristo na matida nga adda iti Dios. Awan nga rod iti pakasapulan na ang mapaneknekan ti kinaadda iti Dios. Gapuna ta uray pa ni San Pablo ket saritaon na iti bigbig ken nalawag ang makita iti gapuanan iti Diyos. Ti Diyos kakabsat ket agpakaam mo kada tayo. Ket digiti na dumuduma wagas, ti Diyos
ipakaamuna ti bagina iti tao. Ipakaamuna ti kinaisuna. Dagiti pagayatan na kakabsat. Ken dagiti panggap, ken aramid na. Anya dagiti sumagmamano, apan nang ipakaamo iti Diyos iti bagina. Umuna, akas ko na ket babaon iti Biblia. Ti Biblia, isut na kailanadan dagiti kapadasan, dagiti umununa, at tao may papan iti Diyos. Dito'y Biblia, ket mabasa tayo, dagiti nakaskas daw, ngar aramid iti Diyos. Dagiti bilbilin na, dagiti pampanunot na, ken kababalin na. Maamuan tayo no kasanuan na ikadkadwa, ken nagtignay kadagiti tattao, kakabsat. Iti Biblia, mabasa tayo, no anya dagiti naamuan, dagiti nagkakauna tattao, may papan iti Diyos. Ngem uray ita, babaon iti Espiritu ti Diyos. No basaon ti Biblia, ti Diyos agpakaamumot kada tayo. Mamuan tayo ti kinaisuna, ken no anya ti pagayatan na kada tayo, iti agdama a panawen, ken kasasaad tayo, ken iti daytoy a panawen iti pandemya. Babaon iti Biblia, maamuan tayo at ti Diyos si bibiyag, ket agsasao kadigiti amin a panawen. Iti Diyos agsasao kada tayo, iti daytoy nga panawen iti pandemya. Kaya't iti Diyos nga umasideg tayo manen kenkwana kakabsat. Gapo iti adu a panawen, ket nakalipat tayo, kadigiti responsibilidad tayo kenkwana. Nalipatan tayo. Dagiti bilin iti Diyos, kada tayo kakabsat. Isu nga iti daytoy nga panawen. Ket awawisen na tayo ti Diyos, nga umay kenkwana. May kadwa kakabsat, ket babaon kadigiti pinarswana. Da kayo siya, ken da tayo amin a pinarswana. Kuna ti salmista, adagiti lang langit, ipalawag dati dayag iti Diyos. Ket tilaw ang ipakita na dagiti bambanag, ading makita. Nga isu ti agnanayon apan nakabalin, ken iti kina Diyos na, maipakamuda analawag. Ti maipakita da, gapo kadigiti inramid na, manipod iti panakaparswa ti lubong, tapno awan iti pambarda, akas kuna ni San Pablo, dito'y surat iti Roma, Kapitulo 1, versikulo 20. Dagiti naparswa, iparangarang da. Dagiti sumagmano abanag, may papan iti Diyos. Anyada, dagiti mamuan tayo, manipod iti naparswa, may papan iti Diyos. Umuna, ipalgakda, ti kinada ti Diyos kakabsat. Kas pagirigan, mapan ka iti lugar nga awan matagtagi tao. Aday unay, dagiti balbalay, ket saan amasaksaka, kasak, dayta adiso. Isut may saan alawa, unay aletang. Pagamuan, makasarak ka iti napintas, unay ahardin. Dagiti mas masetas, na urnos unay apan nakaimulada. Dagiti daldalan na linis iti pan nakasimento da. Adda dagiti batbato anapinturaan ken naurnos kadagiti igid dagiti dalan. Addamot ijay ti maysa a pampuel a pagalaan ti danum ang pagsibog ken inuman. Adda da napintas a bambangko a pagtugawan kadilinlinong dagiti kaykayo. Nalagda ti alad tapno saan a makastrek dagiti agdadaol nga animal. Isut na pintas unay a hardin ngem awan tao. Anya ti makunayo tayo kakabsat ditoy. Makunam nga ta at daytoy a hardin isut may nga aksidente. Anag voluntaryo lata dagiti batbato anang urnos kadagiti bagbagida. Kastamot
kadagiti mas masetas iti naurnos apan nakaimulada. Mabalin mo nga ta, ako na nga aksidente dagijay napintas apan nakaimulada. Mabalin mo nga ta, ako na dagijay napintas apan nakaramid da bangbangka, ken kastamet dagijay pampuel, timaod dalata nga is-isuda. Saan? Sigurado ako nam nga adda nangaramid. Nuusigan tayo daytoy na parswalubong awat pumadat pintas ken urnos na. Kakabsat. Isut nakaskas daaw. Daytoy nga pinarswa ni Apo Diyos. No adda ka ijay ngatuan dagiti ululab ket kumita ka iti baba. Anyan anapintas ti mabuya. Dagiti banbantay taltalon ken dandanom. Kastoy dagiti nakitkitak idi agluganak iti eroplano kakabsat. Ababa pay laong iti tayab ti eroplano ket makitam ti baba ket makita tayo dagiti nakaskas daaw nga inaramid ni Apo Dios dagiti nagpipintas nga banbantay dagiti danom dagiti nalawa nga bangbangkag taltalon ken daddumampay kakabsat. Kastamet anaurnos da. Ti daga agposipos ti maysa turong tapno ti init lumgak akanayon ijay daya ket lumnekmet ijay laod. Kastamet nga turpusen na iti panagposipos na idit kada 20 ken 4 nga oras. Manen gapo ta makunkuna a gravity amin na banag maguyod iti tenga ti daga. Anya kumati mapasamak no, iti apag kanito ket maawan iti gravity. Ngem, naurnos ti pinarswa. Adupay, dagiti mabalin tayo ako na may papan, iti lawang anaparswa kakabsat. Ngem nalabit, umdasdan dagitoy amang ipatmat, iti kinapintas, ken kinaurnos na. Nga isuday toy, iti inaramid, iti Diyos kakabsat. No mabigbig tayo dahito ya kinupodno, mabalin tayo ay ako na, nga aksidente laong, ti kinaadda ti lubong. Wenno ti maod laong nga isu. No panunuten tayo, kuna tayo, adda man nakabalin, ken masirib, ang nangaramid iti daytoy. Gapuna ti pinarswa, itutudo na nga rod, nga adda na indaklan, ang nagparswa. Kakabsat. Ken may kadwa, gapo itinananaya kinapintas ken kinaurnos tinaparswa mamuan tayo adagijay nagparswa napintas kinaurnos apa nagpanpanunot na. Isut Dios kakabsat ti kinapintas ken kinaurnos. Awan sabali ang maidaydayaw gapo kadigitoy a pinarswa no diket iti Dios kakabsat. May katlo kakabsat, dagiti na reliyonan, akababalin iti tao. Na dumuduma, nga pagdaydayawan, ken pagturungan, iti tunggal aldaw iti Domingo, ngen maysa iti panagpamati. Iti kaunggan, iti tunggal tao, adda saan na maap-up, a panaggagawa. Panaggagawa iti Diyos. Kakabsat. Ket gapu iti daytoy. Ket mabalin ana dumaduma dagiti pagdaydayawan dagiti tao, mabalin a dagiti na parswa agkararagda. Dagiti na parswa espiritu wenno uray pay ti kwarta ngem ti tao sapulen na iti pagrukbaban na. Daytoy iti kababalin tayo akas pinarswa iti Dios. Birukan tayo, iti pagrukbaban tayo, kakabsat. Daytoy apan nagagawa ti tao iti Diyos, saan na ayang itutudo nga adda iti Diyos. Anyaman a natural at arigagay ti maysa a tao, adda kaasmang na. Nasapulan na ti kinapintas, kakabsat, ket kas idirabii. Dadya kinantak nga imno ket adda
iti musika. Ako na dayjay nga imno, naranyag daytoy aldaw ita. Nasilnag daytoy aldaw ita. Narambak daytoy aldaw ita. Apay, tanaranyag, nasilnag, narambak daytoy aldaw. Gaputa adda iti Diyos. Anang parswa iti daytoy aldaw. Ket nga rod kakabsat, ulitam nga ibaba, ken ipangatu, ket isumot laong iti mapasamak. Ana? Nga kunana ditoy no sapulen, ti kinapintas, adda musika, wenno buya, wenno drama. Nadaduma ket madrama iti biyag tayo kakabsat. Idi rabi ket nagbuya kami kani bakit sakbay nga naturog kami, nasapa pay, ket binuya mi jay Mano po 6. Daytoy ket pakaistoryaan ni Sharon Cuneta, the Heart Evangelista, ken daytoy nga pakaistoryaan ket biag iti maysa nga ina nga Chino ket addad iti kultura ang masapul asuruten da. Iti na kayat na nga iparang daytoy nga nabuya mi ket iti panagayat iti ina, iti anak na. Nga uray anya iti mapasamak. Ket ipaay daytoy nga ina iti ayat na kadagiti anak na. Ket alawon kas kani Sharon ket inaramid na amin nakaubalan na. Tapno kasta ket maala na dagiti ipatpatig nga anak na kadagiti katugangan na. Ket kakabsat uray pay iti daytoy nga panahon iti pandemya. Ket adu dagiti paspasamak iti biag. Isuna nga awisen da kayo. Nga kadagiti banag nga mapadpadasan tayo. Ket biruken tayo, ken saraken tayo ni Apo tayo nga Hesus Kristo. May kupat kakabsat ket iti naomoralan nga linteg. Na amirisen tayo ano imbag ti kasasaad ti sangkatuan at dada dagiti linlinteg ano sa lusingen tayo ida umay tiriribok. Akas kuma iti daytoy nga panawon. Ket kunada nga masapul iti panagandad tayo. Aramaten tayo, dagiti face mask tayo, ken iti face shield tayo, no rumwar tayo. Ngem anya dagiti araramiten dagiti dadduma. Ikan kanuda daytoy nga linteg. Isu nga awan sabali nga babasulen tayo no diket matlaong iti bagi tayo kakabsat. Saan tayo nga nagannad? Isu nga kastoy iti mapasamak kada tayo. Isu nga masapul iti panagannad tayo kakabsat. Nga kunana ditoy nga adda iti linlinteg ano sa lungasingen tayo ida umay iti riribo. Kas mga rigan agbyag tayo iti ayat ken panagkikinawatan adda urnos ken talna. Kang runaan na iti uneg iti pagtaingan. Ngem no adda gura ken panagimbubukudan adda matriribok ken panagsisina. Saan ang malaksiwan daytoy kakabsat? Kas mga rigan ipapantayo asaan kapay ang nakakitkita iti uray anyaman nga aramaten kas kuma ikadagiti appliances amaar-aramat ita dagiti electrical appliances ket awan pay pulos ammo tayo may papan iti elektrika ket nakasarak tayo iti switch iti diding gaputa kayat tayo nga amwen no anya dayjay ket ingato tayo naigid dadto meten anang silaw ti may sa abumbilya. Ket no ibaba tayo ket maidek kakabsat. No ulitin tayo nga ibaba ken ipangato ket isumot laong iti mapasamak. Ket mas dao tayo. Kakabsat nga adda ng plano ken nangaramid iti daytoy. Kastamot ati
Kinada dagiti namoralan a paglintigan iti biag. Ito duda nga adda nakimplano ken nangaramid kadakwada. Isu kakabsat nga dagitoy nga bendisyon nga insagot ni Apo Dios kada tayo nga pamilya tayo. Dagitoy nga pamilya akadwa tayo iti daytoy nga tiyempo. Ket isuda dagiti bendisyon ang nagapu iti Dios ken plano iti Dios nga isuda dagiti paset iti pamilya tayo. Ken iti maudi kakabsat. Babaon ken Apo tayo nga Hesus Kristo. At dagiti sasao ni Apo Jesus ang mangibaga ababaon ken kuana maamuan tayo iti Dios. Nabayagon nga kinunana dito iti Juan kapitulo 10 ken 4 bersikulo 9 nabayagon ang nakikadkadwa kada kayo. Felipe ngem di nakpailaong gayam amam mo. Ti nakakita kanya nakita namoten iti Ama. Isu ti imbaga ni Apo tayong Hesus Kristo. Ken uray pa ni San Pablo kunanamot ti Dios ang nagguna iti agranyag ti silaw manipod iti kasipngatan. Isumot laong ti Dios anang ted ti silaw na kadagiti puso mi tapno mamuan mi iti Dios iti rupa ni Kristo. Dayto iti kinuna ni San Pablo. Ken iti sabali a paset mabasa tayo kadagiti ununa ng aldaw nagsao kada tayo babaon, iti anak na nga isu ni Apo tayo nga Hesus Kristo. So tinangrunang ibagbagana kadagitoy apaset isut daytoy ani Jesus ti kangrunaan ken kalawagan ang mangiparang iti Dios manipod iti sububukol a kiniusuna maaniniwan tayo ti kababalin ken dayag iti Dios kakabsat. Isu nga babaon kadagiti sasao ken aramid. Isudat sasao ken aramid iti Dios. Ngarud kakabsat iti daytoy nga bigat ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Ti kalawagan apakaamuan tayo may papan iti Dios. Ngem saan la adayta ti panakarelasyon tayo ken Apo tayong Hesus Kristo isumet iti panakarelasyon ken Jesus isumet iti panakarelasyon tayo iti Dios. Isu nga agyaman na kakabsat iti pamati nga inawat tayo ken Apo tayong Hesus Kristo. Agyaman na gapuna ta saan yo nga tinalikudan dayta nga pamati yo iti Dios. Intultuloy yo ket mabalin pay nga dagitoy nga pamati nga isu nga inawat tayo kadagiti umon-una ket mabalin nga ipatawid tayo kadagiti sumarunong nga henerasyon. Isu kakabsat iti daytoy nga aldaw ni Apo tayo nga Hesus Kristo awawisen na tayo iti panagdaydayaw. Itultuloy tayo kuma nga agrukbab iti nagan na iti daytoy nga aldaw. Ket isu ti tiyempo kakabsat iti panagdawat iti kaasi iti Apo iti daytoy nga aldaw. Ken kastamot iti panagyaman tayo ken kuana. Gapu iti biag asagot na. Kadagiti kakabsat tayo ngagkasangay ken agrambak iti anibersaryo iti kalaysada iti daytoy nga bulan ken iti daytoy nga lawas kakabsat iti bulan iti Setyembre. Awisen da kayo kakabsat ang makipagkararag kanyak iti daytoy nga oras agkararag tayo. Tayo po ay manalangin. Naindaklan ken man nakabalin nga Dios ipeksami itin kami panagyaman ken ka iti daytoy nga aldaw nga isu nga insagot mo kada kami. Agyaman kami, o Apo,
iti ayat mo kada kami iti daytoy nga bulan, iti Setyembre. Apo Diyos, agyaman kami. Iti kastalaunay a panagayat mo kada kami. Ket inted mo ni Apo mi nga Hesus Kristo, tapno maddaan kami iti biyag. Ket amami nga nasantuan, agyaman kami ken ka, iti ayat, ken panang bendisyon nga isu nga insagot mo, kadagiti kakabsat mi iti pamati. Agyaman kami, kadagitoy nga anak mo, agyaman ken ka, O Diyos, iti daytoy nga lawas. Agyaman ken ka ni Judge Edwin Larida Jr., Clevwell D. Sermonia, ken Jen Rich Sermonia, ni Precious J. Selviel Tangilan, ni Rodora Luterio, Ate Zenaida Rodrigueza, ken Ate Rosalie Katabay, ken kastamet ni kabsat nga Lian E. Blanco, ken Quirino Cardenas, ken kastamet o Apo nga agyaman ken ka ni Romelyn May Dulay, nga agrambak iti panagkasangay na iti daytoy nga lawas nga daisuna ijay Saudi Arabia, ken kastamet ken Tatay Isagani Reyno, iti may kain na 55 a panagkasangay na. Ken kadagiti amin nga grambak iti anibersaryo iti kalaysa. Agyaman kami ken kao Apo, iti panang bendisyon mo kadakwada iti daytoy nga lawas. Ket ti dawat ken kararag mi o Apo, ket maipayandapay at adidog abiyag, ken nasayaat nga salunat, iti panagtultuloy daw Apo, iti daytoy nga tawen. Ken ama mi nga nasantuan, madaydayaw itinagan mo, kadagiti nagbaligi, ken agyaman ken kao Apo, gaputa nalpasda iti tukad iti panagadalda, ket umay iti panawen, tapno isuda ket agboard exam. Idawdawatan mi o Apo ni Kyle de la Cruz, iti panagboard exam na into no October 3 ijay Baguio City. Bendisyonam kadi isuna o Apo kam iti sirib ken panakaam mo, tapno maipasana o Diyos iti board exam iti chemical engineering. Ken kastamet ni kabsat nga Joyce Estrada, bendisyonam kadi iti haad examination na dito'y Metro Manila into no September 22. Katagyaman kami iti ayat nga isu nga impaay mo ken kuana amami an nasantuan. Ket agpakpakaasi kami o Apo, iti sangwanam, iti daytoy nga bigat, when o Apo kaasyam kadi, ni Ate Beth Reyes, iti kasasaad na. Bendisyonam kadi iti salunat na iti daytoy nga aldaw. Kaya nitultuloy mi nga idawdawatan kan ikarkararagan o Apo, nga ipayam tinasayat nga salunat, da Nanay Amor Sermonia, ni Nanay Marcelina Evangelista, ni Ate Adelina Roman, iti panagdialysis na. Bendisyonam kadi ni Nanay Presi Ancheta o Apo. Kastamat ni Manong Vir Santos. Dawaten mi nga bendisyonam isuda. Ken kastamat o Apo nga bendisyonam ni Tatay Jesuito Espinosa. Ni Tatay Manuel ken Maxima Garcia. Ni Uncle James Aklayan ijay Amerika iti panagdialysis na. Weno iti panag-chemotherapy na o Apo. Ni Manong Jaime Canjamanea Ferrer. Bendisyonam kadi ti salunat ni Dr. Lei Juan. The Nanay Lilia Marquez. The Sister Joan Salinas Carrion. The Brother Raymond Neflas. Ni kabsat nga Leia Kimuyog o Apo nga da iti sakit na
iti daytoy nga aldaw. Bendisyon sa lunat ni Nanay Lilia Marquez o Apo, ken kastamet ni Nanay Josefina Bautista, ken dagiti anak na. Ken o Apo, yasideg mi, iti sa lunat ni Pastor Albert Natividad, ngagsaksakit, ken kastamet ni Tatay Gabriel Martin. Bendisyonam kadi ni Ate Betty Grospe, nga nadaan ni suna iti COVID o Apo, ket sapay kumam, itinabit a panawen, ket maipay ken kuana, iti complete healing o Apo. Ken kastamet o Diyos, nga bendisyonam kadi, iti salunat, dagiti amin nga anak mo nga nadaan iti COVID, iti daytoy nga aldaw. Ken kastamet o Apo ni Manang Jane Sierra, anasakit iti physical nga bagina. Bendisyonam kadi, iti paset ti bagina o Apo, wenno agasam kadi iso na o Apo, iti daytoy nga aldaw. Ken kastamet iti nabaligi nga operasyon ni Manong Diosdado Orpilla, iti hip operation. Wenno Ama, sika kadi iti agbendisyon kada kami amin nga Ilocano iti daytoy nga aldaw, dagiti Ilocano nga daday ijay balasiw tao, ikamatelek mi ken ka o Apo, iti salunat ken ti pamilyada, ken uray pay dagiti trabaho da, ken uray pay dagiti amin na kamkamong iti Nax United Methodist Church Ilocano Service. Bendisyonam dagiti lay leaders mi, iti Ilocano, ken kastamet iti Church Council Chairperson ni Sir Jun Sermonia. Ket Ama, itultuloy mi, iti makipagnaken ka, iti daytoy nga aldaw. Ken idawdawatan mi o Diyos, iti nabaligi nga ministeryo, amaramid, iti daytoy nga lawas, ken iti daytoy nga bulan. Iti Senior Citizen ken Grandparents Sunday, ken uray payo o Apo, dagiti selebrasyon nga maramid iti daytoy nga bulan. Ikamatalik mi ken ka o Apo, dagiti maramid nga Sunday School Festival, ken kastamet iti Recognition Sunday. Ket amami nga nasantuan, madaydayaw, itinagan mo, iti daytoy nga aldaw. Ket dagitoy iti dawat ken kararag mi, babon itinagan ni Apo ming Heso Kristo kas manubot ken mangisalakan mi. Amen. Amen. Iti daytoy nga aldaw ket rambakan tayo kakabsat iti the Lord's Supper. Ket dawatek nga da kayo nga da iti Zoom no nakaisagana kayo kadagita nyaman na makan. Wenno danom, juice, ket agmay-maysa tayo iti daytoy nga aldaw iti intayo pa nagrambak. Agkararag tayo na indaklan ken manakabalin nga Dios, ipaay mi daytoy nga in kami nga ramiden na selebrasyon iti Lord's Supper. Ket sikakad iti may didayaw babaon iti daytoy nga panagrambak mi iti daytoy nga aldaw. Wenno Ama, bendisyonam kadi, dagiti amin nga anak mo anang isagana iti makan, kadagiti uneg iti pagtainganda, tapno makipagrambak da, kada kami, dito'y Nax United Methodist Church, iti daytoy nga oras. Iti nagan ni Apo ming Jesus, dawaten mi amin dagitoy. Amen. Idi rabi apan nangted na iti bagina, nga agpaay kada tayo. Nangala iti tinapay. Idi nakapagyamanen pinisin at tinapay, ket inted na kadigit adalan na ket kinunana. Alaon nyo, kanen nyo, daytoy tibagik amapisig apo kada tayo, kada kayo. Idi kalpasan iti panangrabi, inala na
iti kopa, nagyaman manen a may paay kada tayo, inted na kadigtadalan na ket kinunana, uminom kayo, iti daytoy, dakay amin. Daytoy a kopa isut baro at tulag, iti darak a may bukbok, a may paay kada kayo, ken kadagiti ado. Agpaay, iti panakapakawan kadagiti basbasol. No kanen tayo daytoy at tinapay ken inumen tayo daytoy a kopa, mapabaro iti kabadasan tayo, iti kaadda ni Kristo, kada tayo iti yumay na, iti maudi, apan nagbaligi. Agkararag tayo, iti sasango mi, iti lamisaan mo, O Diyos, saan kami ngagtalek iti bukod mi a kinalintag, no di ka di mabubos nga ayat mo. Umay ka, magsipot amumi at iblaong pumuspusan, tapnog biyag kami, ken masarakan mi iti mataginayon na panakapnek, isut panagtalek mi, ken ka. Sapay kumat iti panaglakam mi, iti dayta sakramento, makatulong iti naimbag a panakaamumi ken ka. Mangipalagip kada kami iti panagbiag nga dan tinaurno sa panakaawat, iti pudno kinatao mi, iti nagan ti mangisalakan. Amen. Kakapsan, awisin na kayo, naglakam kayo, kadagitoy anay sagana, kadagiti lamisaan nyo, dagiti na isagana. Iti lamisaan nyo kakabsat, kahit agrambak tayo. Umay tayo, iti lamisaan iti apo. Agkararag tayo. O Diyos, ited mi ti panagyaman mi ken kam, tadaka kadakam iti tiyempo, iti dayto nga selebrasyon, iti panangan, na ikat anyaman na panaglalasin, na irugi ti baro a panagkakadwa. Itdem kadakam iti panakilangan-langan ken Apo mi nga Hesus Kristo. Isu nga imay tap nagserbi kadagiti amin na tattao. Itdem ti grasya ken panakabalin. Ngagpaay kadagiti amin na tiyempo. Itdem ti ragsak iti panakabalin mi, nga anak mo, ken ti panagtulnog iti pagayatam. Itinagan ni Apo mi nga Hesus Kristo. Amen. Sabi po sa Deuteronomy chapter 16, verse 17. Ayon sa kanilang makakaya, ayon sa dami ng pagpapalang tinanggap ninyo mula kay Yahweh na inyong Diyos. Tayo po'y patuloy na magkaloob sa atin pong, ang ating pong mga tithes and offering ay mangyari lamang po nating ipadala dyan sa ating, nasa screen po ang ating BDO account and GCash account. Yan po, para po sa ating mga tithes and offering. Patuloy pong ang Diyos ang magpala po sa atin. To'y sagot nga yegnim, nagtaod ako kwam, intalek mo kada kami, dakam ti agaywan. Amen. Agyaman kami ken ka, o Apo mi nga Hesus Kristo, iti panang bendisyon mo kadagiti amin, akamkameng mi, ken amamumi ken gagayem mi iti daytoy nga aldaw. Agyaman kami kadagiti sagot da,
maipaay iti panagserbi mi ken ka. Bendisyonam kadiwa po, dagiti nagpagapuan, dagiti kasapulan daw po. Ken bendisyonam kadi dagiti trabaho da, dagiti negosyo da, ken uray pay ti pamilya da. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi, babaw ni tinagan ni Apo mi nga Hesukristo. Amen. Madaydayaw itinagan ni Apo ti nga Hesukristo, iti daytoy nga aldaw, ket kakabsat dagiti maaramid nga ministeryo tayo, iti daytoy nga bulan, panoorin po natin dahil ang celebration po natin ngayon, ket CE. CE man. Yung poster po, ano? Sige. Yan po yung mga gawain po natin, dagiti intayong aramiden kakabsat, iti daytoy nga bulan, iti sumarno nga Domingo, ket iti selebrasyon kakabsat, daytoy iti senior ken grandparents fellowship tayo. Ket dagiti amin nga senior, ket may dawdawatan ken maikarkararagan kakabsat. Ken ti recognition Sunday ket into no September 19. Ket amin nga anak yo nga nakaturpos ken nadan iti pamadayaw ket itedyo kakabsat wenno kasari tayo da Deaconess Irene ket Deaconess Sharon ket dagit pirmahan nyo jay Google form kakabsat. Ket ijay yung nga isen, dagiti ladawan, dagiti anak yung nga nagturpos, ken nakaawat iti pamadayaw. Ken kastamat nga Sunday School Festival into September 19, Domingo daytoy, ket dagiti talento nga maipaay iti Diyos kakabsat. Ken kastamet nga iti Christian Education Sunday, ket adda iti speaker tayo, ket ni Apo Diyos kumay tagbendisyon iti daytoy nga selebrasyon. Ket iti speaker tayo iti Ilocano, ket ni Ate Febe Crismo kakabsat. So, ni Apo Diyos, ti may daydayaw, ken may tanok, iti daytoy nga oras. Ket, agtultulay daytoy nga serbisyo, tayo ti oras, iti alas 7:30, tunggal aldaw, iti Domingo kakabsat. Laglagipan nyo nga, 7:30, iti panagdaydayaw, iti Ilocano. Ken, kastamat, agtultulay, dagiti morning devotion, ket agyaman kami, iti agtultuloy panakipagpaset yo iti morning devotion kakabsat. Ken kastamot tinaimbag adamag tunggal aldaw iti Sabado, ken kastamot iti midweek service, daytoy ket naaramid akas healing worship kakabsat tunggal aldaw iti Huwebes iti oras alas 6:30. Ket naragsak panagkasangay yo amin kakabsat iti daytoy nga lawas kada kayo amin nga naidawdawatan ken na ikarkararagan. Madaydayaw nga rod iti Apo iti daytoy nga oras. Sika Apo kas pastor mi, alwad mo't masapul mi. Inakam kataraunan, koral mo't isagana. Apo Jesus ka bendituan, sinubot kukwana ka. Apo Jesus ka bendituan, sinubot kukwana
nakam. Kukwa nakam bataken nakam, dalanen mitalwadam. Ti pangin mo di kabayan, biru kem ti mawan. Apu Jesus kabendituan, denggem no agdawat kam. Apu Jesus kabendituan, denggem no agdawat kam. Karim ngawaten nakam, napanglaw kenda kesman. Kasya nagasan nakam, tidara makanay. Apu Jesus kabendituan, di nakam kadbaybayan. Apu Jesus kabendituan, di nakam kadbaybayan. Agkararag tayo, when apo si kahit ti pastor mi, kahit agyaman kami iti innal daw apan ng salwad mo kada kami. Agyaman kami o apo, tasika itagtultuloy, amang ted iti nasayaat, abiyag iti sagtumunggal may sa kada kami. When o ama, agyaman kami, tadi nakam binaybayan o apo, ket impakita manen kada kami, daytoy abulan iti Setyembre. Ket dawaten mi kadi o apo, nga may nga bendisyon dayti nga bulan. Ket sapay kumata bumaban iti kaso, iti COVID, iti nasyon mi, ken tintero alubong. When amami nga nasantuan, madaydayo tinagan mo, kadigiti amin nga anak mo, nga kadwami, iti daytoy nga serbisyo, dagiti naka-online nga nasurok nga sangagasut, nga nakadwami o apo. Bueno Diyos, idawdawatan ken ikarkaragan mi, dagiti trabaho da, dagiti pamilya da, ken uray pay o apo, ti salunat da. Bueno ama, agyaman kami, kadigiti biyag, dagiti anak mo nga adda balasiw taaw, ket sapay kumao apo, ta adda nga nasayaat ti kasaad da, kabayatan iti panagtrabaho da, ken kadayuda kadagiti pamilya da, dito'y nasyon mi. When amami nga nasantuan, dawatan mi kadi nga bendisyon nam iti nasyon mi nga Pilipinas. When o apo, kaasyan na kami kadi. Kangrunana, dagiti addaan iti COVID o apo. Dagiti marigrigatan nga anak mo nga dada kadagiti uneg iti hospital iti daytingal daw. When o Diyos, ipatay mo kadi iti man nakabalin nga imam kadakwada, iti daytoy nga oras, ket umimbag da, kadagiti saksakit da. May kat kadi, dagiti dandanag daw apo, ay nga iso timang pakapsut iti resistensya da. When o ama nga nasantuan, idawdawatan ken ikarkaragan mi isuda. Nga ilisim kadi isuda ti peggad o apo. Dagitoy nga anak mo, nga dagiti sagsagabaon da, iti daytoy nga oras, ken iti daytoy nga aldaw. When amami nga nasantuan, bendisyonam kadi iti ekonomiya iti Pilipinas o apo. Adda nga narigat iti panagbiag, gaputa adu dagiti naawanan iti trabaho. Ket sapay kadi ta mailukat manen dagiti negosyo o apo, iti daytoy nga bulan. Tatno maipayan iti trabaho dagiti anak mo nga naawanan. Tapno matustusanda dagiti kasapulan iti pamilya daw apo. Ken kastamat o amami nga nasantuan, ngay dawdawatan mi,
dagiti healthcare workers, kang runana dagiti kakabsat mi akas o apo, dagiti the doctors kan nurses iti Fabella Hospital nga adu dagiti naddaan iti COVID. When ama mapaksyat ka di dayto nga virus babon iti nagan mo apo mi nga Hesus Kristo. Ket mapukaw dayto nga virus. Ket amami nga nasantuan idawdawatan mi. Dagiti amin nga agserserbiken ka iti dayting aldaw. Dagiti church workers nga agiwarnak ken agibadamag iti naimbag damag mo iti dayting aldaw. Sapay kuma ta dagitoy nga mensahe nga mangegan dagiti anak mo apo ket makaipaay iti namnama kadakwada iti daytoy nga tiyempo. Ket maminsan pay o apo ket mapapigsa iti panagpamati daken ka. When o ama dumawdawat kami iti pamakawan mo't kadagiti naramid mi ababak iti sangwanam. Pakawanin na kami kadi o Diyos. Kadagiti tiyempo ang nakalipat kami ken ka. Ket o Diyos agyaman kami. Taing paamiris mo kada kami iti dayting aldaw iti kinapatog iti nasantuan iti linaon iti nasantuan a Biblia. Nga daytoy kuma nga Biblia ket aramaten mi ken basaen mi o apo ken ututuben mi no anya ti kayat mo o apo wenno anya ti anyaman dagiti naisurat ditoy o Dios ket mautob mi nga naimbag nga dagitoy nga sasao ket para kada kami tapno maddan kami iti nasayaat a panagbiag. Wenno Dios, bendisyonam kadi dagiti kamkamong iti Ilocano ken kastamot nga bendisyonam dagiti nakadduami iti daytoy aldaw iti biag ni Deaconess Sharon, Deaconess Irene, ni Kabsat Renuel ken uray pay iti nangisagana kadigito kasapulan mi ni Ate Tess. Kamatelek mi dagiti anak mo ditoy o apo iti daytoy nga oras ket dagiti ti dawat ken kararagmi babon tindagan ni apo mi nga Hesus Kristo. Amen. Ti ama ken anak kuma ken Espiritu liwliwam dayawen nga ipangrunam ti langit ken ti daga. Amen. Ket ita awaten tayo ti pamendisyon babaen iti nagan ti Dios Ama iti anak na isu na Apo Hesus Kristo nga isu ti dalan isu ti pudno ken iti biag ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu isu kumay ti awaten ti tang awan patinggana. Amen. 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 Naimbag abigat tayo amin kakabsat ket madaydayaw itinagan ni Apo tayong Hesus Kristo.